Чӑваш Енре усал чире сарӑлма парас мар тесе йышӑннӑ йӗркесем мӗнле пурнӑҫланнине ятарлӑ ушкӑнсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Халӗ вӗсем кашни районтах пур. Шупашкарта кӑна халӑх йышлӑ пулакан вырӑнсене кунсерен 11 ушкӑн тӗрӗслет. Хула администрацийӗ Роспотребнадзорта тата полицире ӗҫлекенсемпе пӗрле йӗркеленӗ тӑватӑ ушкӑн талӑкра 50 яхӑн суту-илӳ предприятийӗнче пулать. Тепӗр 7 ушкӑн транспорт чарӑнӑвӗсемпе изоляци йӗркине пӑхӑнса килӗсенче ларманнисене килӗрен ҫӳресе тӗрӗслет. Акӑ вӗсем Ленинла Комсомол урамӗнчи суту-илӳ центрӗнчи лару-тӑрупа паллашаҫҫӗ. Малтанах специалистсем ача-пӑча валли хатӗрленӗ вырӑнта пулчӗҫ. Ҫирӗплетнӗ йӗркесене пӑхӑнса кунти выляв лаптӑкӗсене хупнӑ. Ачасен сывлӑхне ҫирӗплетмелли уйрӑм тренировкӑсем кӑна иртеҫҫӗ. Пурте маска, перчеткесем тӑхӑннӑ. Суту-илӳ комплексӗнче санитар нормине пӑхӑнаҫҫӗ. Пурте перчаткӑсемпе, маскӑсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Анчах килекен хӑнасем пурте тӑхӑнасшӑнах мар, пурте маскӑпа килмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн кашни ҫын валлиах хамӑрӑн маскӑсем пур, вӗсене эпир пурне те паратпӑр, перчаткӑсем те валеҫетпӗр. Алӑсене тасатмалли шӗвек кашни уйрӑмрах пур. Пурте усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫапах та хӑш-пӗр уйрӑмра ӗҫлекенсем маскӑна кирлӗ пек тӑхӑнмаҫҫӗ. Ячӗшӗн кӑна ҫаккаласа янисем пур. Ҫӑвара кӑна мар, сӑмсана та хупламалла. Йӗркене пӑснӑ ытти тӗслӗхсен шутӗнче алӑсене тасатмалли шӗвек савӑчӗсем ҫинче мӗнле хутӑш янине ҫырманни, ҫынсене метр ҫурӑ дистанцие пӑхӑнма ыйтакан урайӗнчи паллӑсем тӗссӗрленме пуҫлани тата ытти те. Кун пирки тӗрӗслевҫӗсем сӑмахпа асӑрхаттарса хӑварни те ҫителӗклӗ тесе шутлаҫҫӗ. Кашни кунах ҫавӑн пек тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Савӑнтарать, что ӗҫлекенсем йӗркене пухӑнаҫҫӗ. Пысӑк нарушени ҫук паян. Вӑхӑтлӑх ҫирӗплетнӗ йӗркесене пӑхӑнманнисен тӗлӗшпе тӗрӗслевҫӗсем актсем ҫыраҫҫӗ. Кайран протокол хатӗрлесе суда яраҫҫӗ. Маска йӗркине пӑхӑнман ҫынсене пӗрререн пуҫласа 30 000 тенкӗ таран, усламҫӑсемпе должноҫри ҫынсене 50, юридици сӑпатлисене 300 000 тенкӗ таран штрафлама пултараҫҫӗ. Шупашкарта халӗ кашни кунах вӑтамран 10 акт ҫыраҫҫӗ. Усал чирпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру йывӑрланса пынӑ май хӑрушсӑрлӑх йӗркисене те ҫирӗплетсех пырӗҫ. Вӗсене пурин те пӑхӑнмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.